muhungu ahantu wanyu hari agafoto mana we ewe kumba niwo mwibera mugabo rero muhungu numva nyotewe nokore kwimana ni amazi ntari imbe ntabugari abogari wanditswe kuri mituwele yo ngaha pumbafu we Kevine sa tuzanira amazi mugabo chini naho tembe saa 6 none we ntuzi ko umugenzi none ho nyene ngahi wanyu nyene hangoye sinaenda hazi uko rofa we naye agakobwa nani yewe urafise ubwenge bukwiye wewe ko haro tunyweshe jage n'umunwa ngeuza na glass hariya ndira kwanza none ushunyweshe uko nyene reka numva nyotewe tanurubasha umunwa get right here man brother no musukira amazi mbega amatara yaga yari yacu kamana nshaize telefone icara nana kimwe ya hiza kunywa aho Grace ni sawa uri mwiza Grace nukuri kwimana nk'umukobwa nka wewe ndagushikanye muhira nukuri wakwemera kwancu kankunda barira yo mana we myangana kamarayika hama disi nitwa Grace ya nitwa Saint witwa Saint yo mana we Saint nukuri uri mwiza rokotse mugene numvise bavuga ngo Grace ngo nzanira Grace ya Grace ni ufise get right here ini yo Grace mana we nukuri kwimana nabyo narinzi kari Grace ahubwo rero kubera yavuze ngo mama kara Grace ngo nzanira Grace narinzi rero Grace ni wewe ya ni ufise Jesus yo mana we Grace mbiriza rero muhira nagenda muhira nza kumubwira mama nanywereye muri Grace mama Grace nyongera yande nukuri iki kintu mengana gicupa cuma nje jamenda kinywereyemo iki nacho bacetwa gute ijage Grace ijage mana we none ko namubwiye nkwere muri ikaranka ijage nibayinyweramwo ibanywera muri Grace yo mana Grace we afrero yo erege ndakubona yo tura nuri kwimana ndakubona hose ndani reka ndayanywa ndakesire urakoze habarumeneka urakoze imana ikugirire neza mugabo uri mwiza nukuri